Иджыпсту къыдэплъ псоми, зи унагъуэ дихьахэми фӏэхъус гуапэ фыдохри икӏи фыкъыдогъэблагъэ, ди нобэрей жыӏэм фыкъыхэплъэну, фыкъыхэдэӏуэну. Нобэ дэ ди псэлъэгъущ Къэрэшей-Шэрджэс Адыгэ Хасэм и тхьэмадэ Аслъэн Алий. Щхьэусыгъуэр зы. Иджы дыдэ куэд щӏакъым мо махуэ зытӏущ зэрыхъурэ къызэрысыжхэр Тыркум Дунейпсо Хасэм и зэхуэс екӏуэкӏа. Хъыбару абы фыщыдгъэгъуэзауэ щыта икӏи абдей фыкъэдгъэгугъа, Тхьэм жиӏэмэ, тхьэмахуэ къакӏуэ ди икӏыгъуэм Алий къедджэнщи, нэхъ убгъуауэ абдей зытепсэлъыхьахэмрэ ягъэхъахэмрэ сытми зекӏуэ кӏуа хъыбар щыщӏэкъым, зекӏуэ кӏуам и хъыбарым поплъэ жари. Ара, Алий? Къапщтэмэ, дыхэбгъэдэӏуа, ауэ нобэ убгъуауэ ар къэдгъэӏуэтэжи, хъыбар дахэ занщӏэу дыщыбгъэгъуэзар ӏуэху дахэм фыхэтащи, атӏэ къыжыӏэ, Тыркум щыфлъэгъуахэр, щывгъэхъахэр, уи гъусахэр, сэ сщӏэрэ абыкӏэ иджысту къедгъэгъажьи, адэкӏэ хуэмурэ кууэ ди цӏыхухэр щыдгъэгъуэзэн. Пэж Дунейпсо Хасэм зэӏущӏэ диӏа, совет диӏа, исполком къинэмыщӏауэ советым хыхьэхэр хасэ тхьэмадэу хъуар къэралхэм хасэ щыӏэхэмрэ ди Урысейм де республикэхэм ди хасэ тхьэмадэхэр и исполкомым хэтхэри. Нтӏэ, дэ ди республикэм къыбгъэдэкӏыу ревизионная комиссием хэт Адэмокъуэ Альберт и Жу Тимур, ди щӏалэгъуалэ хасэм и тхьэмадэ. Дэ ди гъусэу Афэуновхэ Муӏэед, Абхъазием Адыгэ Хасэм и тхьэмадэ. Дэ плӏыр зэгъусэу Минвод декӏуалӏэ, абы псори дызэхуэсри, Къэбэрдейм къикӏхэри, Адыгей ди делеге лӏыкӏуэхэри, модкӏэ Шапсыгъум Мэжид Чачухи сыти къекӏуалӏэри, зэгъусэу тлъэта Стамбул нэс. Стамбул Видат Мэчэрхэ я щӏалэ Дунейпсо Хасэм хэту ар къытпежьэри, ди гъусэу адкӏэ Анкара дылъэта, абы а КАФФЕД-м хэтхэр къытпежьэ драгъэблагъэри, дыздэщыӏар Анкара пэгъунэгъуу зы километрэ плӏыщӏ хуэдиз. Анкара моуэ жыжьэу плъагъуу, ӏуащхьэ хуэдэу щӏыпӏэ, зы щӏыпӏэ гуэрэ къыхахри, адыгэ унагъуэ бгъущӏым хуэдиз зэрыугъуейхэри, Къуажэ цӏыкӏуу тӏыса. Къуажэ цӏыкӏуу тӏыса, Нарт Ситисин жэуэ, Нарт къалэ жэуэ фӏащыжауэ, унэхэр зэщхьу, коттедж варианту ящӏа, плӏыщӏрэ тху ящӏа, зы унэм унагъуитӏ щӏэхуу. Ар дачэ хуэдэу, мис апхуэдэу зыгъэпсэхупӏэу, дахэ дыдэу, бжыхьхэр имыӏэу, мо я щӏыгур щӏыгу гъуэжь, ятӏэ гъуэжьым хуэдэ, нывэ защӏэ хъужу уеплъмэ, ӏей дыдэ, дадейм еплъытмэ, дэ жэнэт. Жэнэт къуапэ жыхуаӏэра? Итӏани, мис апхуэдэу йолэжьхэри, Удзхэр дахэ дыдэу къагъэкӏауэ, щӏэщауэ, сэ сцӏыхурэ, жыгхэр, жыг ӏэрысэхэр халъхьауэ. Мис абыкӏэ нэхъ зэпеуэху. Унэхэр зэхуэдэ, а жыгхэр, я бжэӏупэхэр зэрагъэдэха, абы къагъэкӏхэмкӏэ зэщымыщу, унэм щӏэтри зэщыщкъым-тӏэ. Дахэ дыдэу мис а унагъуэхэр псори езыхэр зэрыцӏыхуу, зэрыугъуейхэр ящӏри, илъэсих фӏэкӏа хъукъым а къуажэр. Ауэ и теплъэри дахэ, къабзэкӏейуэ мэпсохэ, щхьэхуэуи зы унэ ящӏа, псори абдей зэхуэсмэ, мыпхуэдэ дэ хуэдэу конференцэ ебгъэкӏуэкӏыфу, зэӏущӏэ ебгъэкӏуэкӏыфу, шэджагъуашхэ ушхэфу, пэш гуэрэхэри хэту, мис апхуэдэу пщыхьэщхьэкӏэ зэхуэсмэ, зэпсэлъэфу-тӏэ, шахмат зэдэджэгуфу, мис апхуэдэу болъагъу я зэхэтыкӏэри. Абы дэс куэдри щхьэхуэ-щхьэхуэу сыцӏыхуу къыщӏэкӏа сэ. Щӏалэхэр псори хэт Анкара мэпсэу, хэт зы нэмыщӏ щӏыпӏэ мэпсэу, ауэ мис мыдей зэрыгъуэтахэу фӏыуэ дахэу мэпсэу. Мис абы драгъэблагъэри унагъуэхэм дызэбграшри, сэ Думэнхэ я дей срихьэлӏа. Думэнхэ хуабжьу сэ си гъунэгъуу собж, куэд зэзгъэцӏыхужауэ ныбжьэгъуи сиӏэхэ, Къэбэрдеймкӏи, Тыркумкӏи, дэ ди деи ныбжьэгъу ахэр. Сэри си ӏыхьэ хэлъ ахэр зэрызэспхар. Аракъэ, Нэждэтти ди бысымыр, абы жесӏауэ, ей, сэ си насып къихьамэ, Думэнхэ ди хамэкъым, жысӏэри, тӏанэ Думэн Умид дэ къытхэтри, ари тӏэ зэкъуэшхэ. Зэгъусэу Альберт Адэмокъуэмрэ сэрэ ахэм я дей дыщыӏа. Псори унагъуэ-унагъуэу мис апхуэдэу зэбграшри, унагъуэхэм дыщыпсэуа. Ар хъыбар дахэ, уи пщӏантӏэкӏэ, уи дунейкӏэ, уигурэ уи псэрэ адыгэ лъэпкъым етауэ упсэуэ апхуэдэу узэхэтӏысхьу, узэрылъагъуу, узэрылъыту, фэрыщӏ мыхъуу, ауэ гукӏэ псэкӏэ узэжалӏэу упсэуным нэхъ нэхъыфӏ сыт дунейм тет? Нтӏэ, сыт япэрей ӏуэхуу фызэхыхьа иужь зэдэфщӏахэр? Нтӏэ, пэж, ар зы махуэ вжесӏа, ар гъэщӏэгъуэн дыдэу хъуа. Зэи Дунейпсо Хасэр апхуэдэ ӏуэхум хэтакъым, ауэ мис мы зэм ар КАФФЕД-м и фӏыщӏэу къыщӏэкӏын, дэ ди лэжьэкӏэм и фӏыщӏэу къыщӏэкӏын, мис апхуэдэ гулъытэ къытхуащӏри, абы Ататюркыр здыщӏэлъ мавзолей жыхуэтӏэм хуабжьу инышхуэ, гъэщӏэгъуэну абдей цӏыхухэри къекӏуалӏэу сыту щыт, музей хуэдэуи щыт. И дэ мис а удз ӏэрамэ, венок жыхуаӏэр, ар къэралхэм я тхьэмадэхэр официальнэу мис апхуэдэу къыщекӏуалӏэкӏэ къэралым, мис а мавзолейм Ататюрк здыщӏэлъым и дей яшэри, караулри сытри я гъусэу мис ар ягъэтӏылъ. Ар церемоние апхуэдэ йокӏуэкӏ. Дэ мис абы дыхагъэхьэри, ди тхьэмадэ Сэхъурокъуэ Хьэутийрэ и КАФФЕД-м и тхьэмадэ Хьэгъундокъуэ Яшаррэ зэбгъэдэту, а удз ӏэрамэр караулым ихьу, екӏуу, дахэу, мис ар зэрекӏуэкӏын хуейм хуэдэу екӏуэкӏауэ, дэри я гъусэу дыкӏуэу, мис а ӏуэхугъуэм дахэу дыхэта. Удзри ягъэтӏылъри, нтӏанэ Хьэутийрэ Яшаррэ абы зы тхылъ гуэрэ щыӏэ бгъэдоувэхэри иратхэ. Ар я гупсысэхэр. Я гупсысэр иратхэ, къонэжыр протоколым, мис мыпхуэдэ гуп къекӏуэлӏащ. Гуп къекӏуалӏэри, мис де ягъэтӏылъа удз ӏэрамэ жэуэ. Адэкӏэ дыкърашэкӏри дагъэлъэгъуа мавзолейр-тӏэ музейм хуэдэу щыт. Абы гъэщӏэгъуэныр иджыри адыгэ куэд Ататюркым бгъэдэта, ари зэрамыгъэкӏуэдар, ахэм а генералхэм я бюст-тӏэ ахэри зэрыщӏэт, абы тырку щӏалэ дыкъезышэкӏыу щытам къыджиӏа, мис мыхэр фи лъэпкъэгъу, мыр фи лъэпкъэгъу жиӏэурэ а щӏэтхэри дигъэлъэгъуахэ, къыджиӏэжыр абы къэралыр щызэфӏагъэувэм ди адыгэ лъэпкъым хэлъхьэ ищӏар, а къэралыгъуэм хилъхьар. Хуабжьу гъэщӏэгъуэн абы пэжу цӏыхуибл хуэдиз цӏыху уардэу бгъэдэта Ататюрк пэжу. Ара-тӏэ, тхыдэм де ар щыгъэлъэгъуа, щыгъэнэӏуа. Мис апхуэдэу ӏуэху ефшэжьам иужькӏэ фи зэхыхьэр дауэрэ упщӏу ӏуэхубгъуипщӏым дыхэплъа жыпӏащи, нэхъыщхьэхэм дыкъытегъуӏуи, япэрейр сыт хуэдэ ӏуэхугъуи фыхэплъа, сыт нэхъ фызыгъэгузэвауэ жыхуэпӏар? Япэрейр счыгъуи Дунейпсо Хасэ щызэхыхьэкӏэ гузэвэгъуэр, а гузэвэгъуэр мо зауэ екӏуэкӏыращи, абы Сирием и лӏыкӏуэ Арфан Барсик жыхуиӏэм абы къыджиӏа ӏуэхур зытетыр, нобэ зауэр здынэсари, хэт къикӏыжами, хэт Къэбэрдей лъэныкъуэ итӏысхьами, дэ ди дейкӏи, Кӏахэ лъэныкъуэмкӏи, модкӏэ Тыркум хасэми иӏыгъыу мин зы бжыгъэ адыгэхэр абы щыщу, ахэр зэраӏыгъыр, ахэм зэрыпекӏуэкӏхэр, тауэ зэрыхэгъэшыпсыхьыжынум ди хэкум. Мис а упщӏэхэр ар счыгъуи нэхъыщхьэу щыт, абы сэри счыгъуи сытопсэлъыхьыр, дэ ди дей ди республикэм къызэрекӏуэкӏри яжетӏэжа. Ар зы. Етӏуанэу нобэ нэхъ псори згъэгузавэу щытыр ди бзэра. Ар адыгэбзэр еджынур, лъэпкъ цӏыкӏуу хъуам зи бзэ зыфӏэкӏуэдыну шынагъуэ зиӏэу хъуар псори ирогузавэ абы. Сыту жыпӏэмэ бзэр уимыӏэжмэ уха абдей, лъэпкъри щыӏэжкъым жыпӏэ хъуну. Ар хуабжьу шынагъуэ. Нтӏанэ етӏуанэу аргуэру бзэм и ӏуэхумкӏэ, ар счыгъуи жыдоӏэ, ар. Конгресс куэдыми къыжаӏа. Сыт хуэдэ къэралыми тӏэ къэралыгъуэ щыхъукӏэ нэхъ тынш нобэ щыщӏэдзауэ мис мыпхуэдэ тхыкӏэ дытехьэну щыжыпӏэкӏэ. Къапщтэмэ, Тыркум дей Ататюркыр зы жэщкӏэ тӏысри жаӏа, езым итхри, алфавит зэхигъувэри нобэ пщэдджыжьым щыщӏэдзауэ, нобэ щыщӏэдзауэ мис мыра зэрыкъэралу зэрытхэнур жари, ар къахуэнауэ нобэ къэс мис апхуэдэу мэпсэу. Кӏуэ дэ ди адыгэхэр Урысейм деи республиких жыпӏэ хъуну здэпсэури, мыр проблемэ тхуэщӏкъым. Мис Къэбэрдеймрэ дэ ди деж щыпсэу адыгэхэмрэ дэ дызэреджэр зы. А Майкоп лъэныкъуэхэр ахэр нэмыщӏ зэреджэри, апхуэдэ къабзэу а тхакӏуэхэр Мэшбащ итхам дэ дыкъемыджэфу тэрэзу, мыткӏэ Кӏыщокъуэ Алим итхар кӏахэхэр емыджэфу, мис ар проблемэ, ауэ зы дыщӏыжмэ, диалектхэри кърыренэ, ар дахагъэ, къуажэ къэс зэщымыщу зэрыпсалъэр, ар пэжу дахэ, ар бгъэкӏуэд хъунукъым, ауэ дызэрытхэр нэхъ тыншу утхэфу, мис абы куэд йолэжь щӏэныгъэм пыщӏауэ, вариант куэди щыӏэ пэжу жыпӏэмэ. Ауэ мис мы зыр нэхъ екӏуу, нэхъ дахэу мыбы дыкъытевгъувыӏэ жэуэ нобэ къэс дызэфӏэкӏкъым. Но хуабжьу йолэжь иджысту. Тэрэзыбзэ а жыпӏэр, сыту жыпӏэмэ, дэ мис дэ ди хэкуэгъу щӏалэ, адыгэ щӏалэ, Къэшэрокъуэ профессорыр зэи тӏэуи щэи ди деи щыпсэлъа, хасэми къыщыпсэлъа, модэкӏи кӏуа, Германием нэмыцэбзэкӏэ нэмыцэхэм ирагъэкӏуэкӏ конкурсхэм адыгэ щӏалэр щатекӏуэурэ Гёте и цӏэкӏэ екӏуэкӏа конкурсхэми сытхэми хэтри ди дей щыжиӏа. Нэмыцэр щӏыгу-щӏыгукӏэрэ гуэшащи, апхуэдэ къабзэу Грузием я дунейр, Куржым я дунейр апхуэдэ къабзэу щытщ. Мо нэмыцэхэри, мы куржыхэри зэзышалӏэр литературэбзэра. Нтӏэ. Литературэбзэр зэрытхыбзэм дей зэрыгъэпсауэ, абы ущызэрипхкӏэ ар куэд и уасэ, ауэ узэбгрыкӏыжмэ къуажэ-къуажэкӏэрэ жыхуэпӏэра сэ ар щӏыжысӏэри. Ущӏызэгурымыӏуэнур сыт? Ауэ дэ ди деж къагъэуву нэхъ япэ ирагъэщу жаӏэр иджырэ къэс диӏа литературэр кӏуэдынкӏэ шынагъуэ щыӏэ жари, мис а лъэныкъуэмкӏэ нэхъ зэгъэзэхуауэ, нэхъ къэжэпхъауэ, нэхъ тхыгъэфӏхэр сытхэр ари зэрызэдгъэзэхуэнум шэч хэлъкъым, дрипсэлъэну къыщӏэкӏынщи, зы литературэбзэм утехьэмэ, лъэпкъыр нэхъ и къупщхьэкӏэ, и гупсысэкӏэ, и лыпцӏэкӏэ зэрыубыдынущи, дэркӏэ ари зимыуасэ щыӏэкъым. Зэрагъэзэхуэфмэ фӏэкӏа зыри дыхуейкъым, ара сэ сызэреплъыр. Итӏанэ сыт хуэдэ ӏуэхугъуэхэм фыхэплъахэ? Итӏанэ мы гъэм илъэс къэс студентхэр щӏагъэхьэным топсэлъыхь. Дэ ди жагъуэ зэрыхъущи, ди республикэм зэи къакӏуэу еджахэкъым. Ар сэ сыт щыгъуи жызоӏэ, упщӏэхэри согъув, мыдеи захуэдгъазэурэ сытми зэфӏэкӏакъым, абы щхьэусыгъуэ гуэрхэри иӏэ. Ауэ Адыгей университетымрэ Къэбэрдеймрэ абы квоти яӏэу, итӏанэ абы общество Родина жэуэ щыӏэ Къэбэрдейм, мис ахэри хуабжьу пыщӏауэ езым я гъуэгукӏи кърагъэблагъэу щыта, иджыстуи кърагъэблагъэ. Абы фӏыуэ хэлъыр мо ди адыгэ щӏалэгъуалэ еджэну хуейхэр хэкум пыщӏа мэхъур. Хэкум къакӏуэу илъэсиплӏ, илъэситху щеджэкӏэ, абы тхылъхэри щӏелъхьэри, щӏалэр даӏуэу щыщыткӏэ, хасэм игъэдэӏуауэ, къыжраӏэу, а гъуэгум щытеувакӏэ, япэ махуэ къыщыкӏуэм и дей и тхылъхэри щӏелъхьэри мо паспорт ӏуэхухэр зэрехуэ. Дэ ди гражданствэ къыдихыфыну нэхъ тынш мэхъу. Еджэхукӏэрэ адыгэбзэри нэхъыфӏ ещӏыр, урысыбзэри зэрегъащӏэ. Нтӏанэ хэкупсэ мэхъу схуэдэми. Зыгуэрэ къишэнкӏи мэхъу мыдей хэкум щыщу е бзылъхугъэмэ мыдей дэкӏуэнкӏи мэхъу. Схуэдэми ӏэщӏагъэ игъуэту игъэзэжами, сыт щыгъуи мис мыбыкӏэ ныбжьэгъу иӏэу, къыдеджахэр щиӏэкӏэ, зэпыщӏа мэхъу, ӏуэхуи зэдащӏэфу, зэкӏэлъыкӏуэу мэхъур, зыгуэри къыздишэфыну, къигъэзэжыфыну, абы и ӏуэхур нэхъ тынш мэхъур. Апхуэдэ къабзэу мо Сирием щыщхэри, а еджахэр, сытхэр тыншу нэхъ къэкӏуэжыфахэ. Урысыбзи щыпщӏэкӏэ нэхъ тынш мэхъу къыщыбгурыӏуэкӏэ къэралым ӏуэхухэр къызэрекӏуэкӏри сытри. Нтӏанэ нэхъ сабииӏуэхэр лагерь жари къашэхэ. Дэ Ахэри ди дей къедгъэблэгъэфу щытакъым. Ауэ Къэбэрдейм къэкӏуауэ, абдеж щыхьэщӏэхыу, хъыбар щыдагъащӏэкӏэ мыхэр фи деи нэкӏуэну хуей, заплъыхьыну хуей. Нтӏэ, апхуэдэхэм дапожьэри, дэ ди къуажэхэр ядогъэлъагъу, ахэм дапожьэ, догъэхьэщӏэхэри доутӏыпщыжыр. Мис а ӏуэхугъуэхэм иригузавэу ахэми дрипсэлъа. Нтӏанэ конгрессыр къоблагъэ. Ауэ конгрессыр щыщыӏэнур сентябрыра, ар иджыри зытрагъахуэр адыгэм и махуэ жэуэ щыӏэ. Тӏощӏым. Тӏощӏым, нтӏэ. Значит, пщӏыкӏуий, пщӏыкӏубгъухэм конгрессыр екӏуэкӏыу, а тӏощӏым конгрессыр иухауэ. Гуфӏэгъуэ махуэм зэдыхэт. Хьэгъуэлӏыгъуэ гуфӏэгъуэми псори къеблэгъауэ хъуари хэтыжыфу, мис апхуэдэу дахэу екӏуу ирагъэкӏуэкӏ. Ауэ иджыри проблему щыӏэр мо Тыркум хасэ 200 щӏигъуу щыӏэхэ хасэ. Ахэр псори зыхыхьэр КАФФЕД жэуэ я хасэ нэхъыщхьэ. Иджы дэ псоми я жагъуэ зэрыхъущи, КАФФЕДым и хасэ тхьэмадэ Хьэгъундокъуэ Яшар Асланкая хэкум къызэрырамыгъэхьэр. Ар къыщӏырамыгъэхьэ щхьэусыгъуэри къыджаӏакъым, езыми и цӏыхукъыми щхьэкӏэ. Ди тхьэмадэ Сэхъурокъуэ Хьэутий зэрыжиӏамкӏэ, ди къэралыми зыхудогъазэ, тхылъи идогъэхьыр. Нтӏанэ а зэӏущӏэ Тыркум де дыздэзэхэсам, абы дыщысу посолым къыхутеуэри телефонкӏэ, абыи шэджагъуэ нэужьым зы Европэм я хасэ тхьэмадэ Дыщэкӏхэ Эртан, Хьэутий Сэхъурокъуэр, Къэдзокъуэ Анатолийрэ и Яшар Хьэгъундокъуэрэ зэгъусэу кӏуэхэри посолым хуэзахэ. Абыи упщӏэ хуагъува. Мис мыпхуэдэу конгрессри къоблагъэ, мыр тхьэмадэ, мыр хэкум кърамыгъэхьу щытмэ, зэрыделегацэу къэмыкӏуэнкӏи мэхъу. Мис апхуэдэуи щыт ӏуэхур. Къигъэгугъауэ жаӏа абыи зэхигъэкӏыну, хэпсэлъэфыну. Мис абы хуабжьу ирогузавэхэ. Дэ дыщызэхэсым, нтӏэ я хасэхэм щыщ лӏыкӏуэ хасэ тхьэмадэ куэди щӏэсахэ. Залым нтӏэ щӏэхыу щӏэс ахэми упщӏэ къагъувти, мис мыбы хуабжьу тепсэлъыхьакӏи жаӏа, фэ Урысейм дет зэхуэмысыфынумэ, Тыркум фыкъыдогъэблагъэри конгресс епщӏыкӏутӏанэр дэ ди дей едвгъэгъэкӏуэкӏ, мыдей псори кърагъэхьэри дызэхуэсыфыну жари, мис апхуэди къагъува. Ауэ дыщогугъ, Тхьэм жиӏэмэ, мыбы и ӏуэхур зэхагъэкӏыжу къагъакӏуэмэ нэхъыфӏт. Сыту жыпӏэмэ, мыр фӏэгъэнапӏэ ӏей мэхъур. А адыгэ нэхъыщхьэ дыдэр хэкум къыщрамыгъэхьэкӏэ, тауэ пӏэрэ хэкур апхуэдэу къытхуэщыту пӏэрэ жари, абы иджыри куэд ӏей жаӏэ уигу къызэрыкӏын. Ауэ дыщогугъ мыбы мыр зэрагъэзэхуэжыну. Мис ари ӏуэху нэхъыщхьэхэм ящыщ конгрессым бжьыхьэм хэтыну. Итӏанэ мис иджы Тырку лъэныкъуэмкӏэ щӏалэгъуалэ кӏуэн хуеяти, мис а жыхуэпӏэ ӏуэхум изопхыжри ара. Кӏуауэ щыӏэ иджысту ди гуп. Хьэмэ къэкӏуэжахэр, я хъыбар зыри зэхэтхакъым. Адыгэ щӏалэгъуалэ гуп, сабий гуп кӏуэн хуея жаӏати ара щӏыжысӏэр. Кӏуауэ иджысту щыӏэу сцӏыхукъым, ауэ дэ япи силъэдэну схуейтэкъым, ауэ зэ апрелыми щызэхуэзам Германием де дрипсэлъа фестиваль, куэду ирагъэкӏуэкӏ фестиваль. Мис мы гъэм щӏыпӏиплӏым Тыркум и де фестиваль ирагъэкӏуэкӏыну, адыгэ культурэр къагъэлъагъуэу. И апрелым сыкъыщыкӏуэжами яжесӏат зывгъэхьэзыр драгъэблэгъэнкӏи мэхъу жысӏэри. Мис иджысту дызэгурыӏуауэ аргуэру драгъэблэгъэну а ӏуэхур зыдохуэ джысту. Тхьэм жиӏэмэ, фестиваль Мараш жэуэ щыӏэ, Кахраман Мараш жэуэ зы къалэ сэ сыщыӏа, абдеж хасэшхуи яӏэу, мис абы и гъунэгъуу Гёксун жэуэ зы район щыӏэ, Джылахъстэнейкӏэ йоджэхэ абы. Тӏэ псори мыдей адыгэцӏу хъуар, мыдей зэрыпсэуахэм хуэдэу, абдей кӏуэри дэ ди къуажэхэм и цӏэр апхуэдэ къабзэу зэрыпсэуауэ абдеи фӏащыжа. Гёксуну Джылахъстэнейкӏэ йоджэхэ, адыгэ нэхъыбэу щыпсэуэ, нэхъ тыншу абдей ирагъэкӏуэкӏыфыну, мис абы драгъэблагъэ, абы зыдогъэхьэзыр иджысту. Дэ Адыгэ-Хьэблэ щыщ Ридадэ къэфакӏуэ гупыр абы дыкӏуэну дыхуей. Хъыбар дахэщ ар. Тхьэм къадигъэхъу. Мис мыпхуэдэурэ дызэкӏэлъыкӏуэу, ӏуэху дахэ зэдэтщӏу. Дэ сэ си мурадыр мис мы ди республикэ къуэдейкъым зыкъэдгъэлъэгъуэн хуейр. Урысейри зыкъыдогъэлъагъуэ, мис къэфакӏуэ гупхэр къапщтэмэ, Москваи щыӏэ, модкӏэ щӏыпӏэ, мис зы махуэ а Ридадэ сызытепсэлъыхьри, Ростов де щитӏым хуэдиз къэфакӏуэ гуп хэтати, япэ увыпӏэ къахьа, зыкӏи къакӏэрыхукъым жысӏа, Кабардинкэ къапщтэми, Налмэс къапщтэми, сыту жыпӏэмэ, ахэра нэхъ къацӏыхур хамэ къэралхэм. Мис мыхэм нэхъ ядэлажьэу, дэ ди республикэм щыщу апхуэдэу икӏыу ядэлажьэу щытакъыми, сэ сызыхуейр утыкум хэшэн хуей. Утыкум хэшэну си мурад. Мис апхуэдэурэ зэпыщӏауэ щыщыткӏэ, зэроцӏыхухэ сабийхэр, ди унагъуэцӏэхэр щызэтехуэкӏэ, ӏыхьлы къокӏуалӏэхэ, зэрогъуэтыжхэ. Ар ӏуэхушхуэ, абы куэд, куэд, куэд иджыри къыкӏэлъокӏуэ фӏыуэ. Упсэу, Адий. Зекӏуэ и вакъэ лажьэркъым жыхуаӏэращи, уи вакъэ пщымылэжьыкӏыу, ауэ укъэкӏуэжмэ хъыбар дахэхэр къыджепӏэу, хасэм дэнэ лъэныкъуэкӏэ зигъазэми, сэ иджысту мис мы Редадэр утыкум ишэн хуей зэрыжыпӏами уегупсысмэ, си дамэр сегъэшэщӏ, сыту жыпӏэмэ а гупыр гуп уарду, щӏалэщӏэ гупу щыт щхьэкӏэ, ауэ я лъыр къэкъубейуэ, адыгэм и щӏэнхабзэм и дунейр дахэ дыдэу зэщылыдыкӏыу, зэпылыдыкӏыу, уи щӏалэ цӏыкӏуи, уи хъыджэбз цӏыкӏуи уагъэгушхуэу, уагъэлъатэу апхуэдэу щытщи, Тхьэм ари утыку дахэм ивгъаши, нэхъри нэхъыфӏу дызэщӏэлыбу, дызэхуэсакъыу, зытхъумэжыфу Тхьэм куэдрэ дунейм тригъэт. Аращи, иджыри зэ фигу къызогъэкӏыжыр, ди нобэрей нэтыным щыдихьэщӏащ Къэрэшей-Шэрджэс Адыгэ Хасэм и тхьэмадэ Аслъэн Алий. Нобэрей хъыбарым тӏэкӏу гупсысэ фыхидзу, нэхъ лъэпкъым и дунейм, Хэку Хасэми, адрей дунейпсо хасэми я ӏуэхур зэрызэрахьэм, зытепсэлъыхьам иужьрей зэхуэсым и хъыбарыр къытхуиӏуэтэжащи, Алий фӏыщӏэ хуэтщӏынщи, адэкӏэ фи ӏуэху дахэ ухъу, Тхьэшхуэм фыкъихъумэхэ.